Ah, sei qui, oggi sei in trasferta? Quello sta facendo lì non lo so. Denis, torna indietro. Lo sposo possiamo offrirgli qualcosa?